scemi, d'oghje sò scemi. Quessi sò tonti quant'à mè, m'hai capitu? Ah, veni quì tù, tù caschi, tù chì ci capisci, vedi? Oh, mi dumandanu 450 euro di telefonu, ma sò scemi, ùn chjamu à nimu, ùn chjamu. Allora, vedi, 3000 errori, è dopu i chjamu eiu, à a Santa Ghjorghju, viderai tù. Ai trovu? M'arrubanu, eh? Ah, sapia, aspetta. Nò, nò, ùn chjama più à nimu, n'hai fattu abbastanza. Cumu, chì ci hè? Vedi, vedi quì. Ah. Téléphone rose, 450 euros. Jojo Coquinu! E serate sò longhe in paese, nè? U peghju hè chì m'hà vistu. M'hà fattu nice d'ùn vedemi, vedi? Perchè c'era Molia. Ma m'hà vistu. Nò, sicura chì ghjè appressu à mè, eh? Cusì nò, ùn avarebbe micca fattu nice d'ùn vedemi, vedi? Ella si dubiteghja di qualcosa, ne sò sicura. Ma mi ne impippu, voilà. Chì ne pensi tù, nò? Pensu chì eri ùn hai micca vistu a to psi. Ghjè in vacanze, 2 settimane! Eh ouais. Cumu facciu eiu, eh? Perchè l'aghju da scuntrà torna stasera, eh? È s'ella ci torna Molia, cumu facciu eiu? Orlando, s'ùn finite micca a vostra suppa, ùn mi dò micca u flan. Mì, u flan, u flan hè ciò chì mi piace, ghjè. Finite a suppa è u vi dò. Oh, stammi à sente, ùn sò micca un cilinu, nè? Ah. A sai quale sò eiu? A sai quale sò eiu? Eiu, a sai quale sò? Ma cosa fai? Iè, Boni, venite subitu, u vostru babbu ùn sà più quale ellu hè. J'ai une soif. Ah bè, quì ci vole un regimentu di gendarmi per assicurà u paese, oh. Mariage d'Amandine, 500 invités. Ils viennent tous à l'église, à la mairie, au lunch. Eh ben, ça fera l'animation au village. Oh, en plus, elle se marie avec un de Castellaccio. Alors là, même ceux qui sont pas invités vont venir à la fête. Eh ben, ça fera l'animation au village. Claude. Eh ben, ça fera l'animation au village. Hein, tu veux une bière ? Ah, quand même. Je croyais que t'allais jamais me le proposer. Cor di pantera, feroce più chè la tigra, tù m'hai traditu la mio sincera amica. Cumu parli oghje tù? Ùn parlu micca, cantu. Ah, aspetta, allora andemu à filmà. Iè, allez, filma è dopu mi metti nant'à YouTube. Tù m'hai traditu la mio sincera amica. È ch'o ti vechi scalza, spugliata è famita. Eh? Sì appena falsu, nò, gran cor malatu. Chì falsu? È chì tù ghjunghi à la mio porta cun l'abitu di rimita, babà. Dai, stà à sente. Tù m'hai traditu la mio sincera amica. Ah, dimmi, veri? Ma parli. Ma chì parlu? Cantu! Ma cantu in lu mio capu. È Jojo ti pò dì ch'ellu ùn hè micca falsu, và bè. A sai, o Mona, ùn ci vole tantu affari per campà è esse felice, mì. Emu bisognu di pocu, iè. Emu solu bisognu di manghjà, iè, di dorme, iè, è d'amore, iè. Manghjà, manghjemu, dorme, durmimu, è l'amore... Ah, nò! Cosa, ah, nò? O mamma, n'arbi cù babbu, eh? È babbu dinò! È tù dinò! Ah, è l'amore l'avemu. Ditemi appena, u vostru core, pare chì và bè, nò? Eh? Dicu u vostru core, mi pare chì và bè. Eh? Digià ùn si dice micca eh, eh, sò i sumeri. Si dice, scusate, ùn aghju micca capitu. Pudete ripete, per piacè? Eh? Chì di caracutu, di caracutu, eh? Eh? Deux, à toi la poule, à moi les œufs. Qual hè? Enflure. Avec qui ? Mais qu'est-ce qui te prend ? Avec qui, quoi ? Avec qui tu m'as trompée ? Hein, je lui coupe les jambes et je te trouve quelque chose à te couper à toi aussi, hein ? Je comprends pas, Bonnie, je viens de passer une des meilleures nuits de ma vie. Justement, moi aussi. Eh ben alors, je comprends rien. Avec qui tu as pris ce truc ? Avec une femme, avoue. Ah non, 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 c'est la... La quoi ? La quoi ? Je savais, je savais. Non, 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 Bonnie, Bonnie, c'est la télé. Hein ? Oui, il y avait un abonnement gratuit sur une chaîne coquine et j'ai regardé. Alors après... Oh. Ah. Oh. Ùn ci hè micca a telecumanda. Ùn ci hè micca. Passe, passe. 69. 69. Alors, hein ? Toi, alors. Mélodie d'amour chante le cœur d'Emmanuel, qui bat cœur à corps perdu. Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel, qui vit corps à cœur déçu. Tu es encore presque une enfant.